Салижан Жигитовтан жоруктары. Айтып берген Таалайбек Абдиев. Окуган, аудиолоштурган Эрнис Кыяз. Алынган булагы Рухеш сайты. Бир жолу Мухиттин күмүштүн кабинетинде отурсак, Салижан абам келип калды. Бир аздан кийин башка түрк мугалимдер да келишти. Салижан абам аркы беркини сүйлөп, адатынча баарыбызды күлдүрүп отурду. Бир кезде түрк мугалимдер ага проректор катары арызданып калышты. Салижан бей, бул жердин полистери эмне деген адамдар? Жөө чыксак өзүбүздүн документтерибизди текшерип акча алышат. Машина менен чыксак анын документтерин сурамыш болуп акча алышат. Салижан абам ойлонбой туруп, эми ал кысталактарга Акаев 400 сом айлык берип, калганын Мухиттин бейден алып аласыңар десе, алып атышат да. Дегенде баарыбыз кыйрап күлгөнбүз. Салижан абам университетте иштеп жүргөндө жооп бере албаган бир абитуриентти эл көзүнчө мынтип тилдеген экен. Же мең жок, же эртиштип келген эң жок, же жетелеп келген бең жок. Мен сени кантип өткөрөм, я? Азиз Салиев бир жолу философия, эстетика боюнча көп эле эмгек кылдым. Канча китеп жаздым. Бу кыргыздар анын деле баркына жеткен жок. Баркына жетмек турсун окуп да койбойт деп наадыса, Салижан абам, эми Азиз Салиевич, биз өзүбүздөн кийинкилерге кык болуп берсек болду да, деп жубаткан экен. Биздин айылдан Алимбай Абжапаров деген тележурналист бар эле. Салижан абам анын өкүл атасы экен. Ал аялы урушкан сайын эле келип, ажырашалы деп жатабыз дей беришет. Абам болсо өкүл атасы болгон соң аркы беркини айтып жараштырып койчу экен. Дагы бир жолу ошентип келишкенде Салижан абам тажагандан, эми ажырассаңар ажырашып эле алгыла. Силер ажырашабыз дегенден бери биздин акбар экини алып ажырашып, эми үчүнчүсүн алып ийсемби деп турат дептир. Ал акбар деген ба Салижан абамдын жалгыз уулу эле. Ошентип койсом, намыстанып ажырашып кетишпедиби Кудай ургандар деп күлдүрчү. Акбар үчүнчү аялына үйлөнгөндөн кийин досу Кеңеш Жусупов уулунун үйлөнүү тоюна чакырат. Салижан абам тойго барып досуна, эми Кеша, уулуң кыйын чыкса, көп келиндин колунан чай ичесиң десе, тиги киши чочуп кетип, кой антпес аке, бир келиндин эле чай буйрсун деп ийиптир. 1998-жылы Лондонго 2 айга окууга кетип баратам десем, Салижан абам, мага жолуга кет. BBC'де иштеген кыргыз балдардын дарегин берейин, балким кереги тийип калат деп калды. Жаңа ачылган Манас университети ал кезде 13-чү мектептин капталындагы Разак акенин бала бакчасында экен. Барсам, түрк ректор менен тааныша кет. Балким келгенден кийин бизде иштеп каларсың деп калды. Биз киргенде ал киши ордунан туруп, келиңиз Салижан бей, отуруңуз деди эле абам. Жок Ариф бей, мен отурганым менен турганым бирдей эле. Отурбай эле коеюн деп каткырганы эсимде. Бул кысталак Петербургдан жактап келди кандидаттыгын. Англисчени, орусчаны жакшы билет деп апендинин кызындай мактап кирди эле. Ариф бей Лондондон келгенден кийин дароо бизге келип иштеңиз деп Юдахиндин 2 томдук кыргызча түркчө сөздүгүн карматкан. Ошентип ошол жылы күздөн баштап Манас университетинде иштеп калдым. Биз менен чогуу иштеген Эгемберди деген мугалим бар эле. Ал мурун энциклопедияда Салижан абам менен чогуу иштеген экен. Эгемберди аке ал убакта Орузбаевадан тема алып иштеп жүргөнүн билчү экен. Кийин турмуш шартынан улам Эгемберди аке илимий иштерин токтотуп коюптур. Салижан абам жолуккан сайын, "Ой, Кудай урган, баягы кандидаттык ишиңди бүтөйүн дедиңби?" деп сураганда, ал бир чети уялып, бир чети коркконунан, "Бүтөйүн деп калды Салижан аке" деп койчу экен. Бир жолу жолуп калып, баягы жоон уккан соң, кысталак, ушу сен ишиңди ташка чексең да бүтө турган болдуң го" деген экен. Салижан абам досу Ашым Жакыпбековду бир жолу мынтип тамашалаган эле. Ашым сыяктуу ынды каралар кыргызда болчу эмес эле деп таң калып жүрсөм, көрсө илгери кыргыздар Кокондун ордосун канталоон кылганда, таластык кыргыздар бир индиялык кызды таласка алып кетишкен экен.
Oşol kız uşul aşımdın çoň eneleri bolat imiş. Hal özü gapkara kişi bolgonduktan buga birese karsıldap gatkırgany menen birese çiçalap da turdu. Toğusundan ne gayaşa gaytarynyň oňutun izdep. Revolütsiya kahramandaryna degen şunday estelik açılgan günü Salijan awam el köp bolotga degen oy menen barbay goýat da kийinki günü barat. Al jerde awamyň söz menen aýtkanda ak okşogan kıyçılar köp eken deyt. Bari estelikde karap turup kalışat. Bir malda arı jaktan Nasirdin Baytemirov keletat deyt. Salijan awam aga teyişip, "He nake, bu katynyň esteligi jakşı çykkan dese, Nasirdin buýdalbay turup, "He bul katyn emes, revolütsiya. Ha revolütsiyanyň jinysy bolboýt" dep jogap beripdir. Bir jolu Salijan awam kondu çalıwa menen birge prezidiumda oturup kalat. Bir malda al kişi, "He Salijan, tigi oturgan balan tanıbayt ekemin, al kim?" dep Geňeş Ýusupovdu görsetet. Salijan awam, "Ha al Geňeş Ýusupov degen jazyçy. Biz ony Keşa Tihi dep goýabys" deyt. Kondu çalıwa aýabay gülüp, "A tigi jandagy kim?" deyt. "Al Sagyn Damatbayev. Ony biz Saşa Lysy diýibiz." "Ha bu süýlep jatgan Jolon Mamutov diýip ne diýsiňer?" "A Jorka Syty diýibiz. Alemet digil Bek Sultan Jakiýewdi bolsa Petka Buyny diýibiz" dep oturgandarynyň kulkmylözün bir zamatda sypatlap ýegen eken gülk aralaş. Salijan awam bir jolu Alato jurnalynyň redaksiýasyna baryp galat. Al jerde Sulaýman Maýmulov degen jazyçy işleşi eken. Al jerdegilerden awam, "He bu Hudaý urgan çyşkanyň balasyny emne deyt? Kim bilet?" dep soraýt. "Hiç kim bilbeyt." "He emi Hudaý urady. Balasy bolgondan keyin aty da boluş gerek da. Turaby? Misaly Karışkyrdyň balasyny Böltürük deyt, Tülkünükün Başiki deyt, Aýunukyn Mamalak deyt. He Maýmyldykyn Sulaýman deyt" dep elde duu kılıptır. Awam atenesi jok kalgandan keyin Frunzedegi nomur 5-nji mektepde okugan ele. Keyin uniwersitetke giret. Oşol ýyldary bir jakka bararda Tursun Jeňege, Asyr Çokubaýewdyň apasy, al kişi oşol ýyldary teatrda kostümer bolup işleçi eken. Oşol Tursun Jeňege gelip, "He Jeňe, bayagyny dagy berip turgunuz, gelgende ele çeçip berem" dep Kıçan Jakupovdyň kostümini alyp getkenini goýup. Tursun Jeňem awam gelgenden keyin kostümdi tozalap ütüktep Kayra teatrga alıp barıp ilgenin goýup. Bir jolu Tursun Jeňem menen Çınar Ejem uniwersitetiniň janynda gelatsa, Salijan awam artyndan gelip Çınar Ejemdi maý guýrukka bir çabat. Tursun Jeňe, "Hay Salijan, kantesiň? Karyndaşyňyň boýga jetip kalganyny bilbeýli oýnay beresiňmi?" dese Çınar Ejem, "He mama, meýlemi, goly jetken jeri oşol bolsa emne kılsyn" dep awamdy uýat kılgan eken. Salijan awam Tügelbay Sıdykbekow menen gelatyp tiýişip galat. "He tüke, bir gezde siz daga awdan köpdiňiz he?" "He, emne kılıp köpdim?" "Çaşdy dalyga şeýni östürüp jürmediňizmi?" "Ha, emi çaş degen Hudaý berse öse beret turbaýby" diýipdir tigi kişi Salijan awamyň başyny garap. Bir jolu joldan biri gezigip Salijan awaman surap galat. "Hoy sake, gaýdan geletas?" "Hay bir haltyrşyk akym bar ele. Oşony Kırgız adabiýatyna ekinji gelgis kılıp göm geletam" dep jogap beripdir. Manas uniwersitetinde işlegen Muhiddin Ahmet Salijan awam bolup bir işler menen Çimkentke baratyşypdyr. Jambylga gire bergende milisiýa ekologiýalyk talonlar barby dep toktatat. Talon jok ekenini aýtsa, janyndagy poston 500 tengege satyp algyla deyt. Muhiddin talon satyp alyp geletsa, prostatit bolup jürgen Salijan awam jol boýundagy bir terekniň tüýüne zara uşatyp atdyr deyt. Kazak milisiýa çoçoňdap, "Hey aksakal, hemne kılıp atasy" dese, "Hey, hemi ekologiýalyk talonda albadykpy? Hem siýe bersek bolat da" dep tigilerdi güldürgen eken. Rektor Karbek agay bir syý tamakda, kızlar, törgü ötküle" dep ayaldardy syýlap galat. Türk ayaldar güýelöriniň janyndan gete alışpay buýdalyp kalışganda, Salijan awam, "Hemi 60'tan keyin biz dele kız bolup kalbadykpy? Men öte öreýin" dep törgü ötüp ketip eldi güldürüpdir.